Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. On est là pour vous, chers abonnés. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On est là pour vous, chers abonnés. Heri na amani dju yahanyu nyontsi watukufu mdungao matangazo ya ORTC. Ngaribwao ye taarifa habari yahe makati yanu haonesa ukaya ye tarehi 28 waswili tarehi 30 inu yaho mwezi wa juin, ye wizara yahe swiha yihundrana na wandru 10 wa nyumeni wazingarwa ne Covid-19, ikao ye makati yanu she hisabu shaho wandru wazingarwa pvantsi dju shiwaswili wandru 303. Wajau wahundrana na wandru 25 wapvona ne makati yanu, omjimlifu waho wapvona ngwao 200, iwonesao nukutwa 60 harumwa djana. Na harumwa owandru 10 wa nyumeni wazingarwa no uwade, shenda Ngazidja, Ndzuwani hata Mwali mdzima. Ne 25 wa nyumeni wapvona, 13 Ngazidja, Ndzuwani 12 na Mwali hata. Ha ujimla wanadamu 96, e makati yanu wazingarwa ne coronavirus ngwajihundrao harumwa e majumba ya dzihiro. Omstehi ze anzma za utrinia baho uwade ngiyo muhimu usoni mwa haina mkazi ili ujiepvusa no uwade wa coronavirus. Maha 45 randzi ye Komori yarenga ungwana, ye sherehi omwaha unu ngepasiwao ujofanyishiha harumwa lisiwa la Ndzuwani. No mwaha unu ye sherehi kayina hwendelea hama nde kawaida, ha sababu ndo uwade wa coronavirus ikao omtsanganyiho wa wandru wendji kautsi mwafaka harumwa wakati mdziro unu. Emfumnne inu emudiri wa idara hazi ho jumba la uraisi ulo ne dhwamana yahe difa, Yusufa Mohamed Ali, haunishia emaraya ze anzma zarengwa uhusu ye sherehi inu. Narimwishiliye. Efeti inu ngarifanyao no uwade. Apvo kayina udjua ukana esurwa ya fête nationale ndo ngoifanya. Riko uyandisa rangu le 1er na défilé, na ntsabuho, sport, athlétisme, ndrongoo zindji zahe mashababi wakofanya, ha owade unu ze ndrongoo izo ngarizipvunguzao, ngarizitoao. Apvo nge rika mtsahani radhi, rika mtsaha samaha, bo Wakomori, ba nyi udjweya udunga efeti rangu le 1er, ro upande wa heze ntsabuho, ro upande wa he midji, ro upande wa heze ngoma, ze podium, zo ufanyiha harumwa efeti. Na unu mwaha kazitsi. Apvo nge ngaruka ifanya she isiwa sha Ndzuwani, harumwa stade ya Hombo, yapvo ze hadhwari muhimu za lazimu zifanyihe, nge lazimu zikaye omahalani pia. Nge lazimu ritsidjihundre wendji mahalani. Efeti ngedjo handisa saa 1, wandru hwenda, wandru wahise saa 3. Apvo emuhimu ilo yapvo, nde hutuba yahe raisi wahe jumhuri. Efeti kayina ukana défilé. Na e cœur yahe feti nde défilé. Yapvo hata le jeshi ngalidjo kana ma représentants heze corps. Wadjo uka strictement limité. Yo fête symbolique. Nde namna ukana, wadjo uka ma représentants wahe assemblée, wake ma représentants wahe Cour suprême, wake ne gouvernement, wake na ma représentants e société civile, wake na ma, voilà. Djo uka ma représentants harumwa e namna, wake ma représentants e notabilité, wake na ma représentants e ma religieux, e muftora. Msaada wa milioni 3 fedha ya shikomori uroliwe wizara yahe swiha ne lishama lahe ze banki. Ye anzima inu ye madhumuni yahayo ndo huunga mhono ze mbawa za dzihiro zilo ne jukumu ya ulahiki owandru wadjo undriha na uka ngwawo na ze alama zaho uwade wa corona ili hutiniya baho. Na ulawana ne waziri wahe swiha Loub Yakouti, haonesa ukaya omsaada udja wakati wa lazimu. Mawakala wahe ze mbawa za dzihiro ikao ndo zahundrana no msaada unu, watsaha usoni mwa wenyi utowa msaada, waunge mhono djumwa ze hazi wendeleao nizo, ili washinde wadodjibu mahutadjio yaho wawade. Naridunge maelezo zaidi. Wami na u président wa coordination, risipvoshelea marahaba ndrubwavu, na utumaini Mungu mba ritsoka pvwamoja, hahuwana haripvwa wade unu. Wade unu, wade mdziro, be risitumaini, haripvwa upvwamoja unu, mba ritsoshinda riwane na wade unu, tariwaswili, wade unu, ulawe ntsi djuvani. Tungahandra, nsi remercier wantru pia, na ini bahati ndrubwavu de raipara, tsi de ihuka amba isheki 1 million, amba 3 millions de za, iyo tsi de trongo ikonteo. Be de geste. Nami situmaini Mungu amba i geste zini tsofanyiha harumwa ze activités zabaki. Mana i santé kabaki tu de covid, be rina ntrongo da ya lazimu amba murisaidie zo. Pvwamoja na wantru warisaidia, usitumaini mba watsozidi hurisaidia. Tsifurahi swafi hukamba leo i bahati ini iripara amba wantru wa zi région wa pvani. Mana ministre de l'économie, alomba do président wa covid, atsimremete, atsisheki zina, aziremete, haripvo wantru wa lazimu. Hali dzina la i udhwamana we santé ya Ndzuwani, we ushukuria zi juhudi zini, na urongoa amba zini, tsi mwaenga titi be zini mwendi bwavu, mana kakula geste rafanyiwa yo, yo geste ndi bwavu, itsotumaini risaidie, harumwa hugérer wawade watru na hugérer izana zikao amba de rendo nazo mbio sur le terrain, hata rishinde rilawe na wadu nkamu ngwa pvendzi. Zontsi ngeza udo wantru ujua amba leo taupara lera zini msijua amba rasa, ihazi kayakoma. Donc, kakula institution, kakula ONG ikao amba leo idjo nomba isopvendza isaidia humanitairement i population yatru, isaidia introngo ini, wasi madhwamana wa i santé ya Ndzuwani, ha mshirikiano na i ministère de la santé na i daula ya Komori, ra tayari, ukamba wantru wajo riparanye ensemble. Wantru lazima waelewe amba maradhi ya mengi tsi de wado covid tu, be maradhi ya mengi na wakati itsoka amba ripara msaanda, utsoka wontsi utsongesa riwane na mawadi ya salia, yo nzuzuri, wasuka na solidarité, isike amba de daula ukewayo, be kakula mtru loma ajitolea usaidia, atsopara hunu duniani, apare na hamu. Sawa ne masiwa ya saya iho Ndzuwani kwatsi tengwe mbidi harumwa emitayarisho yaho mdji yo likoli. Harumwa ezumba za usomea wajau hazi za uhosa na upvea ezumba ngazendeleao tartibu ya utini ya baho uwade na utsaha wanazioni warejei harumwa makazi ya nawiriha hau yapvuha na hatwari zindji zikao sababishiha hankudi na rudunge maelezo zaidi. Ripviriya harumwa ezi madrasa, Swarhan Mirontsa, lycée ya Mtsamdu Islamique, za anzima zizo zirengwa. Harumwa madrasa ya Swarhana, wanazuoni waka hadhwir, ili usaidia wantru warozi ya malalao, na wao wajivi wa mgio lekoli unu, haivo ikao waka wazi wa mezi miraru. Furaha yao wazanyesa ha uhedza djimbo la twaifa. Wanazuoni wani wadjanyisa tayara ha hustehi za anzima zarengwa ili hudjihafadhwi na uwade wa coronavirus. Na wao waelewa muhimu wa urahafu. Ritsanganya ha utsaha ridjo wose, risaidie Croissant Rouge, ili pare wahidja ripara ma au moins, ritia urahafu, rirengele dzaru wose kamwezi sali. Harimwa lycée ya Mtsamdu, hurozwa ya malalao yani aka hadhwir udhwamana wa lycée. Rifanya zi liste pia, rifanya za emploi du temps pia, rifanya urahafu wa uhundza, leo tsiena, alhamdulillahi rabbil alamina, pvamoja na i Croissant Rouge, madzamu ono zintrongo halo zandrisa. Zizo rastanabahi, zimadrasa za shizungu za libavu la Mtsamdu na Mirontsi, ziisa zirozwa ya malalao, ritsorongwa huka zumba zini za tayari hulaikiwa na zone. Harumwa lesiwa la Mwali, emadhwamana waheze likoli za sirikali na neza nafsia, ngwa muhono na zini djumwa mitayarisho ya humredjei likoli. Hazi za utaura hafu ezumba za usomea zitrilwa ndziani ya mfumne inu, harumwa lycée ya Fomboni zinu pia, ha utsaha watiniye baho le bungu la Covid-19. Hussein Abdillahi na Chan Mohamed El Amine. Hayi hatwa ya iwizara ya msomo iruhusu umrogoi we wanazioni harumwa majumba ya msomo rangu de tarehi 1 ya umwezi wa juillet, haswatani ze klasi za CM1, CM2, 4e, 3e na i terminale. wadjau na ize klasi za udju, harumwa i université, uno Mwali imadhwamana wa imajumba ya msomo ngwadjitayarishao yao uregea malikoni. Imudiri wa université ya Komori ha daraja ya Mwali, nge oneso ya uka zihatwa zirengwa pia ile wahifadhwi iwanazioni, nena imafundi, mauri umbano pvandza, na ufarudhisha iwanazioni wakadze zikashine zao. AEC 3 wangiao, na mngio wao, ngerwawanisao bac ya mbili, deux groupes, groupes za 40, kula classe pvapvo itsosoma na wanazioni 40 étudiants. Pvapvo ritsoka na classe mbili za wanazioni wa 40 40 wa S3. Halafu, ridjerike na GA2 wao baanda walio washashi, ritso travailler na groupe moja, le calendrier la fixewa na Université des Comores. Rwafikiana uka wanu wangiao, GA2 na AS3, wangiao le 1er juillet, hata ridjo wasili le 8 août, rimalize ndrongoo zao pia pvapvo, ili ridjuwe le 10 août, ridje rirenge ma deuxième année. Ama imudiri wa lijumba la msomo la ikoleji ya Fumbuni nge oneso ya uka izi hatwa za udjihifadhwi raha kazalamushiwa. Wawanise iwanazioni ha uvungudza umtsanganyiho mwingi uho maklasini. Aina klasi kaina udjua yakana zaidi ya wanazioni 20. Upande wa zi klasi za quatrième, wasina quatrième mbili, harimwa ikoleji ya Fumbuni, ikao moja iyo na wanazioni 20, moja iyo na wanazioni 19. Pvapvo zi effectifs zo zo mbili zibaki harimwa zi 27, tsimana harimwa klasi zizidiwa na wanazioni 20. Donc, pvapvo zongeza harimwa zi kawaida, pvapvo zo kara zibadili. Zibaki ndo izo zo klasi mbili za quatrième. Upande wa zi troisième nde wanazioni waka wazidi, zika troisième mbili zaka zazidi wanazioni. Moja ikana 27, moja ikana 24. Donc, zo rizibadili, apvasa nengeri na troisième ndraru. Hautsaha iwanazioni wake harimwa hifadhwi ya uwade wa Covid-19, umhusu weze klasi nge iwajibu. Upande wa zi sécurité sanitaire, nfikiri ri sana rirenge zijuhudi zontsi pia, mana djahili zaonesesheha, donc harimwa zibanc zizo razitria maklasini pvapvo, ritsaha amba kakula mwanashioni aketsi harimwa ibanc yahe, kana udjua ketsi na mndru wangina harimwa ibanc iyo. Be ha plus de sécurité encore, ritsotsaha, ritsosana, ritsohambia wanazioni, ibanc ya mndru mndru aketsi ndi uyo tu asipare suku, wala lera adjo hima ndakentsi ibanc ya mnyahe. Rangu de ifumune ya leo i Croissant Rouge ya Mwali wande na ufanya hazi za uhosa i lycée ya Fumbuni. Na hazi mauri zinu zitsunda na ufanyiwa wadjau harimwa izilikoli za baki. Pvwehentsi wa wadjau mbawa ishuhulihanao na mtrundo wa iwanazioni harimwa izihatwa za udjihifadhwi, ama imadhwamana wa imajumba ya msomo lazimu watunde ndro usitehi wa izi anzima za uwana na uwade wa coronavirus. E Croissant Rouge ya Comores, ha upvwadzima ne lishirika la madji, waka harumwa hazi ye mfumne inu, za utabura hafu e lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni. Ne ze hazi zinu zika unga mhono ne UNFPA, kungumanyo lahe jumuiya madaula lishuhulihanao no wakazi ha urwali ya msaada wa zana za utabura hafu sha wadjau ne le jumbiso lahe wizara ya hulezi wa twaifa. Azihari Mbaye ne mapicha ya Salim Ali Ratiraka. Hafla ndraru muhimu zikaya iho lycée ya Moroni, ya mwando, ndo uhosa izumba za usomeya. Inu nde Croissant Rouge ya pvanu ntsi dju ndo wafanya we hazi inu, pvwadzima no msaada wahe SONEDE, baanda watsahwa ne wizara yaho ulezi wa twaifa. Ngapvo wadjau ye zana za uhafadhwi wo wanazioni ne mafundi, zaka utolwa ne UNFPA, baanda imadhwamana wahe lycée ya Moroni, watsaha wo msaada unu. Ha mwiso, ye wizara yaho ulezi wa twaifa, wapveha zana wadjau iho lycée ya Moroni. Zinu pia ha hwandza wo wanazioni ne mafundi, wake harumwa hifadhwi ndjema harumwa ye misomo yahao. Maudu nde rentrée yaho wanazioni, si wizara yaho msomo ridja ri remettre proviseur 750 masques, na siyo, nde daho kuu, haridjuwa uka ze siyo ngandzo zindji, ngena nusu repveha siyo inu, sha ngapvo zasa zidjao, harumwa zi masques zinu razipveha, zinu masques kao juste harumwa e semaine inu yahe rentrée, sha ngariombo Mungu e semaine idjo dunga yapvo ritsahe zinu masques réutilisables. Ngamdjuwa amba ni wanazidjana ndo walo pvani, wani nde walo ne avenir ya meso, wapvo ika afdhwali riwasaidie. Pvimo ngamwamini ukaya wandru wahatru ngwa maîtriser uno ndondo, Iyo chlore ndiyo rirumiyao, na wananyasi tsena wa SONEDE ngwao pvanu, ngwa assisté uye hazi iyo. Ngaraamini ukaya chlore rirumiyao pvanu kaitsina mushkil, na we hazi inu katsuifanya hunu bahi, sha inu ngarifanyao harumwa masiwa sina objectif ya ukaya maudu mfumtsanu, harumwa likoli 1336 zike ziswafiha ili izo wana wadjo wandjiye napvo izo tsi public bahi sha izo reze privé ngarizifanyao hazi. Inu anzima ya ujadidisha zihadhari hapvo yakaye mnashioni, weyi nde dhwamana wahe yontsi wa maudu. Imadhwamana wahe lycée ya Moroni waka uhutadjia ye misaada inu yontsi. Ngarishukuriyao hakuu ye wizara yaho msomo wa Komori, wa handani waripara sontsi pia riredjei harumwa zihazi zahatru, waparo wana waredjei harumwa misomo. Apvo nge apvo iyo anzima nkuu hakuu ya ushukuria, na iyo anzima ikao e daula wakahandza warilauze sisi wandru waho msomo, sha rikubali, rindjia harumwa le dauzo lilo, na ndele dauzo la ukaya wandru waredjei harumwa ziamali kawaida. Wanu wandru pvoko woridjuwa habari hakuu, NFPA. Wanu wandru pvoko si ufanya hazi pvamwedja hunu lycée ya Moroni. Apvo nge waishia ukaya wandru ngwadjo waredjei harumwa majumba ya usoma. Wao wadja waka uridjuwa habari. Waridi, waribelie shawiri sha ushinda rigabili ye mdro woyi. Hauka pvanu apvasa inu kaitsi ukaya wandru waziye ze muamala sibabu nduwo, wakati wo usa upviri, wakati uliyo ndo ukaya wandru ngwaredjeo harumwa ze muamala, na urenga ze hadhari, na uyenshi ndasi no wade wu hata esa Mwenyezi Mungu adjo hutowa, inshallah. Ye UNFPA yo usaidia ye lycée ya Moroni randzi daima. Habeshelea ye mazama ya Croissant Rouge yahe zisiwa zontsi, ngwadjihundrao harumwa ye hazi inu ya uhosa ye zumba za usomea. Ye wizara yaho ulezi wa twaifa pvao ngwandjiao harumwa ze likoli reza sirikali reza nafsia, ili utowa zana za ujihafadhwi, ili ye mnashioni ne fundi watsikane hata mba harara itsokao yontsi. Ho mva unu wo warumishi wahe mbawa ya Croissant Rouge ya Komori idjihundrao harumwa mdji wa Shezani, wadjinike wadjibu ya urahatse lycée ya Shezani ha munasaba yaho mredjei likoli, ye tarehi 1 ya juillet yinu, ne hazi yinu ifanyishiha harumwa omwiso waho mfumo. Badria Said Omar. Ezi hazi za urahafu zinu ngazindjiao harumwa unkade wa uwana nele bungu la coronavirus. Na holiho nde madhwamana, inu tsi nde kado ya mwando zinu zifanyishihao. Ama zinu zikaufanyishiha, hapvo yaka wanazioni ngwandjiao likoli emfumtsanu kabili. Leo tsi handa renda una utriya urahafu hu mdjini Shezani. Sha si henda haina dimanshi, haina mwezi, si ufanya ze mada zinu. Sha leo rizidisha, haukaya wanazioni ngwenda uno ndjia likoli, pvatsu riwono ukaya wana wafanya muda mwindji kwadjapvira mahalani hunu, pvatsu ngarendao rifanye urahafu, hauhenda riwahuishe na lilabwa deka, wanadamu wakani, ilo sha mudjodjeliye ke ngarendao rone soka, ngalilo lepvunguza, rifanye wo urahafu. E Croissant Rouge, washuhuliha, ili ridungane ha pvadzima, ra accompagner ye direction, ye personnel yahe ye collège ya Shezani, ilo wana nane personnel kamili, wahifadhwihe no wadekao ndo djihundrao harumwa ye dunia kamili. Na uhusu omredjei likoli waho wanazioni, edhwamana wahe likoli inu Mohamed Ibrahim, haonesa eza lawana harumwa omkontsi wafanyishiha ne madhwamana wahe likoli. Oharumwa e rentrée iyo, ngeladhimu ridjuwe uka ngapvo normes za ustehi, ngeladhimu rike ridjuwe uka ngapvo mesures za urenga, haukaya e rentrée inu ngiyo makhsusu ketsi hama ndeze rentrée zifanyishihao, haukaya ngaridjuwa ukaya ngapvo bwade, ikao le bwade ilo ngeladhimu rienshi ndazi nilo, au Mwenyezi Mungu yadjaaliye lirosheleza. Yapvo ngamprofite wari yapvo, nlalihe wanazioni, nlalihe ne mafundi wontsi pia, tsi ndo wasomesao terminale bahi, mzamwando, ndo wasomesao ra seconde, ra première, ra terminale, ya ukaya yapvo ritsarinjia, randzi nde djumwa ya trende inu, beshe ze cours, ngaridjoka uzandisa le premier. Oustehi yezi hadhari za uwana ne coronavirus ngiyo muhimu. Owamanga wo mdji wa Seleya ya Bambao wadjusa ezitswa ili uhubiri wakazi wa mdji wahao harumwa wakati mdziro hama nda unu ikao ulemengu uremesheha ile bwadi dziro la COVID-19. Aliya Ayub Abdallah na mlemengu Yasin Abdillah wende na utasi habari. Omkontsi unu uka utsanganya emabeya yontsi, nao wahundrweshwa bahasha uonesa eze jitihadi zifanyiwao no wamanga wao. Nao watowa mali itso ntsashi ili uhula ezana za utini ya urahafu, na ngwaona ambulance wajau hahwesheleya wakati wa dharura. Risaidiwa zindru zinji ni wana hatru walo pvondze, na wandru walo hunu ndani, warisaidia. Ili riwade ne uwade wa ndziya wangamiza wo ulemwengu. Ikao ngapvo izo radjoshinda rifanye, sha ngapvo ratsudjoshinda. Ngwadjaliya wao warisaidia, apvo apvaha kasitwayari ya ushinda riwane, hata uwade unu tsirware ho mdjini hunu eka Mngu apvendze. Ile shama la ADS lijitolea ha uhifadhwi omdji wahao. Eze siyo za madji ya Javel zihantsiwa harumwa mikabala yontsi na naho malahoni. Si mazababi wa Seleya rihimi shana mboda, riwane no uwade wa corona. Risana, risaidie he juhudi ridjoshinda zontsi pia. Ritia barrière. Rika uyenshi ya marasa ya sauti ya Badria Said Omar. Ngarendeleao ne taarifa habari, yaonesa ukaya kulu mdjeni uka mifumo mili ya pvira kapvwadjaulawa magazeti neza kantsongesa zinu, ndo ukaya le daho la Grafika ikao ndo likao utowa majournali kalitsudjihundra neze nafasi za uliruhusu lidwe imprime magazeti hasababu ndo udziro parihanao harumwa edunia wasababishiwa no uwade wa coronavirus. Hamidu Muhoma, mudiri jimla wa le shirika Grafika, ngutowa maelezo zaidi. Zekoli zahatru ngizo Dar es Salaam, hata pvaha kazidjashinda za waswili hunu. Le shirika la Grafika rangu lo mwaha la créé lo hata djondro leo, yo soutenir ye presse, heli ya ladhimu, pvapvo wandru waelewa nayi, sha leo ngamdjorenga ifursa, nambe ukaya, ke kapvadjaka Grafika, kapvadjadjoka presse, harumwa ye ntsi inu. Leo wa ze difficultés zahe presse, mi udjo upvitsa mezi na mezi, raha nedjalipvwa, netsaha mapesa mandru djina, nenda nehula ye zindru zinu. Leo ze ndrongoo ngizo ndziro, ridjodjibiwa, risaidilwa, no ili ye presse yende usoni. Ketsamba risaidilwa, hama ndeli mdjuwao, harumwa ye ntsi, ngapvo wandru wendji ka, wo kwasomo ye majournaux, wo kwayahulu, kapvatsi publicité harumwa ye majournaux, watriyao harumwa ye majournaux ze publicité. Kazitsulipvwa, ngazitsongesa wandru wo kwatsunilipva. Na pvanu, inu journal iruhao hena usiku. Sha eka wandru wo kwadjanilipva, tsina ushinda nihule ze feuilles. Donc, leo ngapvo wandru warauwao ukaya ze journaux kazitsi, wandru wo kwatsudjuwa heli ze journaux ziko imprimewa harumwa ye ntsi inu, kwatsudjuwa ze difficultés zilo na Lwatwani, kwatsudjuwa ze difficultés zilo na La Gazette, kwatsudjuwa difficultés zilo na Alfadjiri. Donc, eka leo, shaka ubidi ntsongese ndoto journaux, harumwa ye ntsi inu ndeka wandru wao wanilipve, il suffit ntsamba ukaya namunilipve, kwadjanilipva, niziye, kapvadjoka journal. Donc, sisi, ngarifanyao heni zofanya, no ili ye majournaux yarohe. Ngasina quelques jours pvanu, rirumia feuilles za bleu, na izo tsi ndizo riko urumia. Leo mfumoraru, rirumia papier couché, inu si ufanya affiche, si inu ufanya flyers, inu papier de luxe, rirenge no bora ze journaux zitsoroha. Ye anzima ya nyumeni yatrilwa ndziani nele shirika la madji ikao isababisha nyambo zindji usoni mwe makili ya halo ulawana ne madhwamana wahe le shirika linu, inu tsi ya uhoza emaraiya ha wahiziza ethamani yahe madji, ama inu namna ya utsaha pvwaka eswarafa ndjema harumwa omrumio emadji yatsidjoenda bure. Na rudunge maelezo zaidi pvwadzima ne dhwamana wa matangazo yahe le shirika la madji la Komori. Esha baha shinu nitulize ma clients wahatru ze roho, niwambie ukaya ye bei yahe madji kedjaheya, ha ukaya yo keitsi harumwa ze daraja zahatru hoshinda riheze ye bei yahe madji, ha ukaya yo ngendao harumwa ze dhwamana zahe sirikali, ikao wao ndo wadjo hurikaiziza ye bei yahe madji. Sha pvo ngamweshelezizo ukaya pvanu SONEDI linu shirika la nyumeni, ikao lifanyishiha, karidjatimizi maha mili hasontsi ngarizidjuwao. Donc, yapvo ze ndrongoo rilo nizo pvanu zinu ndrongoo ikao ridja rizirithi nele shirika la mamwe lakaya pvanu. Zo nde ze ndrongoo ikao ngazendao. Sha harumwa ze bei zahe madji za SONEDI, izo raha kazidjakaziwa. Nasi ngarilindao ye sirikali, riwawesheya ye makatiba yao, wende wayatwalie, warikaizie bei ndzima yahe madji ikao ngedjo hugérer e madji yahatru, reyaliyo hunu Moroni, reyaliyo harumwa e mabavu mbali na mbali, reyaliyo harumwa e masiwa. Yaani, ngaridjo handza rike na prix ndzima, ridjuwe ukaya e mdru hulo 1 mètre cube ya madji nguihulo ha bei kadha. Waka prix social, ikao ngelipvisao e madji à 220 francs le mètre cube. Sha ngapvo tranche ya pvili ikao ngehusu wala ma clients wahuu ma gros consommateurs. Parce que sisi riono ukaya hapvaha, daho lirumiao 20 mètres cubes za madji yo normal mwezi. Sha eka ngoshilio 20 mètres cubes, yapvo sa ngonjio harumwa catégorie nyindrwadji ya client. Donc sisi ze ndrongoo razifanya pvanu hindri, ndo handza riwane ne gaspillage yahe madji. Ngariwanao ne gaspillage, donc ngarandzao heyina mndru yashinde ya maîtriser e consommation ya madji yahe ya ho dahoni. Inu nde maana pvoko djo handza hapvaha rakantsi pvanu, omwe sirikali warifanyie katiba, warikaizie ye prix yahe madji. Ze hazi zifanyishihao harumwa ye kampuni ya upanga mwenje wendao he miro ya madji harumwa mdji wa Lingoni Ndzuwani, ngazendao ha namna ndjema. Ezana za ufanya hazi ziendjeziwa ili ze hazi zende ha upesi. Tartibu ya utsaha owakazi wasahilishihe ha udohondrana na mwenje wa daima, tsi bahi ha urahisi, ha uhifadhwi wajau wa ulanga. Narudunge maelezo zaidi. Tsi hale ya madji ya Lingoni yatsoja yavungudze au yatowe zitaabu za mwenje Ndzuwani. Rina kiasi ya mfumo pvani, izana zandisa uvelehwa Lingoni, ile umotera wa madji uje ufanyiwa. Uja ezo mbozini ne zihazi uzo zandisa. La ujeli baadhwi ya zana nde zawasili. Zindru zikamba nde zaja harumwa motera wa madji wa Lingoni. Ibaadhwi ya salia nde yaja, ibaadhwi yaja, pvwashusho ngulamba transifo, iwaswili nde ne nde ya kambani. Haya, ne zitiyo za ya madji, ziwaswili hunu Lingoni, sa harumwa centrale ya Lingoni. Na ya madjivi, ya madji, ya ikanale, yawaswili tamaja isa ya watu wa kamwe plasi. Shirika la Sonelec kalisishinda latowa mautadjio ya maraya ha mrenge wa mwenje wa kakula suku. Huja ezo mbozini, umotera wa madji wa Lingoni na Marahani utsofanya ha wangu le shirika la Sonelec, na mikabala ilio karibu ne zihazi zini zifanyiwao wajau wapare faida. Hari ya maraya kamili, vavo risojola harumwa shizamba katsoka tsena harumwa taabu. Vavo risojoka harumwa rehema, mana vavo risojoa rume wa madji mtsana, rume wa mapano uku, au risojoa rume wa mapano mtsana, rume wa madji uku, vavo kapsoka taabu. Sululu la madji la Lingoni lini la vavo wakati unu lishukao, haivo ikao wakazi uhafadhwi ulanga. Habari za ulemengu. Maha 30 rangu ye Kongo yarenge istiklal ya mfumne inu, owa Kongo wendelea ne sherehe yaho uhuru wahayo. Hukuma ndziro ndo yarengewa François Fillon ne mhaziye baada uhukumulwa ne mahakama zinu baada wa mndriha ya uka wafanya itrendwa idziro sha udanganyifu wa twabia mbi uhusu mapesa ya daula nana za saya. Ho Venezuela, iraisi wahe ntsi inu hari hale pake ewakala wahe le kungumanyo la Ulaya iho Caracas, ndrongoo ikao idjibiya owakazi wa Venezuela. Harumwa ntsi zindji za ho ulemengu, le bungu lahe coronavirus ngalishangazao holiho ngalitsangayao ha upesi. Narudunge MLZ pvwadzima na Mohamed Mwinyali. Ye Jamhuri ya Demokrasi ya Kongo itabaruku emfumne inu tarehi 30 ya juin mwaha wa 2020, emaha 30 randzi yahundrana ne istiklali yahayo, istiklali ikao irengwa ikaya tarehi 30 ya juin mwaha 1960. Ho mihononi mwe madhwamana wa Belgique, Belgique ikao ndo yakaya tawaliya RDC o wakati yakauparwa Zaïre. Na uhuru unu habesheleya urengwa ni Patrice Lumumba, ikao yeye harumwa ehutuba itekeleza, hajibu mfaume Baudouin wa Belgique ukaya ye Belgique ihama le dongo la RDC na irenge o utajiri wahayo tsi bahi ihantsi djaraha ikao zikaya ndziro o wakati uwo, pvanu ndo pvahanu yenda na bulaani ha utengwe ye maha 75 ye Belgique yakaya tawaliya RDC, na haonesa ukaya ye Belgique irapva utajiri wa RDC ha hurenga hwenda zao. Na omwaha 1885 ye RDC o wakati uwo ikana milioni 20 za wanadamu. Na omwaha 1908 o wakati ye Belgique yandjiya RDC ili huitawaliya, ye madahasha yadjiri kabla yapvo yatsongeza o wakati uwo owa RDC wakaya milioni 10, ushahidi wa pewu wa ukaya ye migongano yadjiri o wakati uwo ika sibabu wana wendji wahe Zaire ya zamani watolwa ze roho ne masoroda wa Belgique. Na o wakati ema Belge wakaundjia, mfaume Leopold nambari wa pvili haka harende Zaire ya zamani shamba la tumo lahe ntsi ya Belgique. Ndrongoo ikao baada uhuru urengwa, owa RDC o wakati uwo kwadjakana ye makadri wa ushinda wabaliye ye ntsi, amma ye raisi wa mwando wahe Zaire ya zamani haushangiriwa ni waziri wa handa Patrice Lumumba, wabaliya ye ntsi muda wa mezi 6, na ho waswili o mwezi wa desambru waho mwaha 1960, Patrice Lumumba hagamatiwa, na o mwezi wa janvier waho mwaha 1961, Patrice Lumumba haralwa hitswa, na emapvima milendje wa habari za siasa na diplomasi waelewa ukaya shinu itrendo shapangwa ne CIA pvwadzima no ushangirizi wahe Belgique. Almuradi RDC yo mengoni mwa ze ntsi tajiri zahe le bara la Afrika, ne maha 30 ya mwiso inu ikao ngiyo daula huru, amma utajiri wa RDC nguwo mwindji, ngazitanabahilwao no watunzi habari wa habari za ankiba, lakini ho RDC ye maesha yabaki maesha madziro, ndrongoo ikao bila shaka wasaya ngwaparao ye madhwamana wa RDC wataamali waelewe ukaya ye ntsi yahao yo ntsi ilo na utajiri mwindji, na ngebidiyo utajiri unu ngedi ngohi ufanyi emaraiya wahe ntsi. Ye hukuma yalawiya emfumdraru yinu yalawana ne parquet financier ya Paris, hukuma ikao iremwa waziri wa handa mzamani François Fillon ne mdrumshe wahahe, wasaya wandziha ukaya inu hukuma ikao ngendjiyao harumwa ye tarehi ndzilu yahe Farantsa, ha ukaya ikizungu ngeambwao ukaya verdict qui fera date. Na François Fillon haremwa maha 5 ya prison, ikao ye miraru ya pvondze ye mili ya ndani, tsibahi haremwa lamanda ya 375 000 euros, tsibahi haremwa hukuma ya ukaya harumwa pvandza la maha 10 kana udjwa urenga funvu harumwa uchaguzi iho Farantsa. Na ye mdrumshe wahahe Pénélope Fillon kadjavuka, ha uka woyi haremwa zifungo za maha 3 ya pvondze, tsibahi haremwa lamanda wajau yaheze 375 000 euros, tsibahi haremwa hukuma ya ukaya harumwa pvandza la maha 2 kana udjwa urenga funvu harumwa uchaguzi iho Farantsa. Na le kosa warihwalo, wazingarwa nlo kosa la ukaya wafanya udanganyifu na twabiya mbi za husu mapesa ya daula na ubosi wa siri harumwa inu yambwao ndeze hazi za hidzani, e kifarantsa yambwao emploi fictif. Hafasiri ya ukaya Pénélope Fillon, mdrumshe wa François Fillon, woyi hatuhumula ukaya hasaidiya e mdrumme wahahe oharumwa e madanganya ya mali yanu, na ndapvo yakubali ukaya nge mndru hazi, na oharumwa pvandza la maha 15 baina yaho mwaha 1998 uwaswili o mwaha wa 2013, hashindi halipvwa mapesa ya idadi wa takriban 600 000 euros. Na zinu, e mahakama ya Farantsa yahukumu ukaya Pénélope Fillon kadjaka udjulwe hazi yakaufanya, naye hakaulipvwa mapesa ya daula. Na François Fillon ne mdrumshe wahahe Pénélope ngwautuhumulwa ukaya washindi warenge ha ndziya za magendo zaidi ya milioni ndzima ya euro. Na o wakati ze hukuma zinu zalawiya, ye maavoka wahahe watekeleza le hutajiyo ya uka e mahakama yanu ngayabidiyo yaredjeziwa, ha uka watuhumu ukaya ye mahakama yanu wadjiri mrendzo nvuu, ye mahakimu watowe hukuma inu kwadjakana uhuriya wa lazimu, ndrongoo ikao ye maavoka wa François Fillon ne mdrumshe waonesa ukaya yanu mahakama ya pvoharange ya siasa. Almuradi, le suala linu, e mapvima milendje wa habari za siasa welewa ukaya unu msomo maalum wakaunikiwa e madhwamana wa Farantsa, bali nde madhwamana wa ulemengu, ili ushevuza ukaya haini mndru wandzo yarenge dhwamana nkuu za daula, hau dhwamana za daraja hari, ibidi yelewe ukaya usiku ngudjo djibu ye mahakama, ha ukaya haini namna yendesa, amma ngudjo tsantsaulwa ili wandru wadjuwe e namna yafanya hazi, wandru wadjuwe eka kapvatsi mahalani ikao hafanya dhulma ili uhinyi ye maraiya ne ntsi. Almuradi, bainge maavoka wa François Fillon waeleha le hutajiyo la uka e hukuma inu ngebidiyo iredjeziwa, Ama ze mbao za matangazo za Farantsa zishanshi ha ukweli ze hukuma zalaya emfumoraru inu, ndrongoo ikao bila shaka wasaya welewa ukaya François Fillon o wakati unu, o nkade wa siasa wahahe undjia maingu madu, na wasaya ngwambo ukaya undjia matashi madu ikao mkini hozimwa ngedjo ukaya ndziro kabisa. Almuradi ye mahakama yanu ngabakiyo habari za udunga. Rais Nicolas Maduro wahe ntsi ya Venezuela ye mfumoraru inu hadjonesa mndrumme ya himandro na ndo unika ntsihu ndraru basi ye wakala umathili le kungumanyo la Ulaya iho Caracas yafunge midzo yahahe ya itri iho Kapwani ili urenga avion yatrawe pvontsi dju. Na omdjitamko wa Rais Nicolas Maduro uremewa kotsi no wandru wahahe, na haonesa ukaya e siasa ya ukadamizadji ikaza kifu, yaani ye colonisation ikaza kifu, ha ukaya Venezuela inu daula huru, kena udjuwa unikiwa amri ni kungumanyo itsokao lontsi. Na haonesa odja ukaya linu djawabu yakaunika ye Union Européenne, holiho nde ze hukuma wazirengeya ye Venezuela zandisa randzi lo mwaha wa 2017. Ni mhuu wahe diplomasi ya Union Européenne, Josep Borrell, haonesa ukaya hotowa ha izara ye wakala wahao iho Caracas, ntsi ndrongoo ikao idungu sharia, na inu tsi ndrongoo ikao ngenikao picha ndjema ye Venezuela. Almuradu Nicolas Maduro, yeye hadjibu ye Union Européenne, na haonesa ukaya Bibi Isabel Brilhante Pedrosa, wakala wahe le kungumanyo la Ulaya iho Caracas, eka hatrusiwa djambuzi yarohe Caracas, ili uredjei iho yanguha, zinu ngazidjoka msomo usoni mwe le kungumanyo la Ulaya, waelewe ukaya kwana udjuwa ushangaza ntsi huru, ntsi ikao ngedjikimuo ze ndrongoo zahao oharumwa hodjendesa. Emifumo miili ya mwiso inu, le bungu lahe coronavirus ngalishangazao ntsi mbali na mbali hunu lemenguni, mfano ntsi za Ulaya, Marekani, na ntsi za Asia, ha uviriliyo harumwa ntsi za Afrika. Lakini ye Ngerezani o wakati unu, ngeshangayao ha ukweli, ha uka emadhwamana wahe ntsi inu, mfano waziri wa handa Boris Johnson, haonesa ukaya izo yaanzimia na ndo ubuliya baadhwi ya ndrongoo etarehi 4 ya juillet kabili, ngorudi dingoni ne fikira inu, na haamrisha wadja ukaya baadhwi za biashara, ze restaurant, na ze plage, ngazidjo ubalwa ha uka e coronavirus wakati unu irudi ngetsangayao ha namna ya upeu iho Ngerezani. Pvanu ndo pvahanu ye waziri waho unono wa Ngerezani yashangiriya ze fikira za waziri wa handa Boris Johnson, yaonesa ukaya midji mindji ya Ngerezani o wakati unu o wakazi ngwarudiyo watriwa djibalioni ili uziya omweneyo ha upeu waho uwade wa coronavirus iho Angleterre. Na baadhwi ya maranya wa Ngerezani ngwaremao kotsi na hamba ukaya ngwao radhi zinu zidjiri, ha ukaya ulawana nao wendji waho wa Ngerezani kwadjaka ustehi ze taratibu za udjihifadhwi, mfano ndo ukaza ze maski upvombuwa dju. Ndrongoo ikao ntsi zindji hunu duniani, emaranya wahazo ngwakazao ze maski upvombuwa dju ili udjihifadhwi. Ne mfumoraru inu, Docteur Tedros, utrendeo le kungumanyo la dunia la unono OMS, harongowa tengweni ukaya wandru na watahadhwari ha uka le bungu lahe coronavirus lirudi lidjuhamuo ngalinwa uchero o ulemengu. Na haonesa ukaya wandru na warenge hadhari wataamali welewe ukaya eziundrao ye Marekani ya Rais Trump na ze ntsi zahe Marekani ya Suheili, zinu ndrongoo ndziro ikao ngebidiyo zisheuze o ulemengu, welewe ukaya ngebidiyo wandru wendjeze mbwana, ha ukaya ulawana na Docteur Tedros, o wakati unu milioni 10 za wanadamu wasihwa no uwade, djapvo ikao nusu milioni ya wanadamu wahisa wafarikiana ne dunia. Pvanu ndo pvahanu apvenge madhwamana wa Marekani warenga karari ya ukaya ngebidiyo wabaye ze plage tsi bahi waamrishe taratibu za nyumeni za udjihifadhwi, ha ukaya iho Marekani o wakati unu milioni 2.5 za wanadamu wahisa wazingarwa no uwade, djapvo ikao wanadamu 120,000 wafarikiana ne dunia he corona. Na Rais Trump o wakati unu, mikabala mindji yandza atsengelee ili hwendelea na kampanyu, habadili ye barnamaji. Na haonesa ukaya ze hafla nkuu yabidi zendelee Marekani ho munasaba wahe sherehe ya twaifa yahao iko hwendelea haini tarehi 4 ya juillet, ngwambo ukaya kazina udjuwa hwendelea. Kabla ya si ukaza kifu, taarifa habari ndo fanya marudio yahe daraja ya uwade wa coronavirus ya waswili pvanu ntsi juu ye tarehi 28, waswili tarehi 30 yinu yaho mwezi wa juin. Ne wizara he siha ihundrana na wandru 10 wa nyumeni wazingara ne COVID-19, ika ye makati yanu she hisabu shaho wandru wazingara pvanu ntsi juu shiwaswili wandru 303. Wajau wahundrana na wandru 25 wapvona, ne makati yanu ujimlifu waho wapvona ngwawo 200. Iwonesao nukutwa 60 harumwa djana. Harumwa wandru 10 wa nyumeni wazingara no uwade unu, shenda Ngazidja, Ndzuwani hata Mwali mdzima. Ne 25 wa nyumeni wapvona, 13 Ngazidja, Ndzuwani 12 na Mwali hata. Ha ujimla wanadamu 96 makati yanu ndo wajihundrao harumwa majumba ya dzihiro yalahikiyo wandru wazingarwa ne corona. Wo mstehi ze anzima za utrinia baho uwade ngiyo muhimu usoni mwa haina mkazi ili ujiepvusa ne COVID-19. Na pvanu wangalizi ndo rihatimisha ye taarifa habari yahatru ye makati yanu, eza ribaki anda sumbushiriani mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvwadzima ne ORTC. Asante. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. On est là que pour vous, chers abonnés. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC, depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Wave. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.